Anginivusele emaswati lamahle egameni likaJesu Kristu uMsindzisi. Maswati lamahle uyati ngicela sesike sibuke ngemehlo lajulile emehlo la emehlo enyoni nayi indzaba ye yeswalimu eh Maswati lamahle kuyi-responsibility yethu sonke singemaswati kutinakekela nekuvikela live lethu kuze singatitholi sesilahlekelwe ngiloku lokuncane lesinako iswalimu inebungoti lobukhulu kakhulu akusiyo into lenebunkulunkulu kodwa uma siyihlola ngekukamoya kugcwele busathane kuphela Nawubuka indlela lesunguleka ngayo, ubuke nendlela the kingdom of darkness lobasunguleka ngayo kunafanana fanana. Eh ngitawuthi lenye into lefike yembuleleka la kimi uboyinaka le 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 leswalimu le movement lena igcwele kuhlambalata kakhulu kangangekuthi kulahleka isithunti sethu nje singemaswati lendlela leqaqalatana ngayo lapha kuswalimu kuphindze futhi kuhlambalatwe nengwenyama lekuyinkosi yemaswati nakuhlambalatwa ingwenyama nathi siyahlambalateka wherever la sikhona khona seside esithundi makuthiwa nje singemaswati sibuye eswatini ngenxa yalokuhlambalata kukhulu kakhulu kunyenti kakhulu ingwenyama iyahlambalateka eh kusenjetiswa whatsoever eh lokwenteka ku exaggerate noma ku exaggerate eh bese sekuya sekuyanongwa kuyananziswa kufakwe ema spice kwentiwe kunyanyeke kakhulu kwentelwa ini kwentelwa ukuthi sive semaswati kanye nemhlaba wonke utobuka ingwenyama ngemehlo enyokinya ngethemba kuyevakala so ngalesikhathi ke ke lesive nemhlaba sewuyibuka ngemehlo enyokinya ingwenyama bona leso sikhathi leso bathole advantage yekuyichitha bathathe eh, bukhosi ngoba ba power hungry balambele kuphatha balambele kubusa eh kunebungoti ke kulento lena yekulambela kuphatha yekulambela kubusa kwekucala nje buka le character yokuthi labantu laba bondlovu kayiphikiswa uma ke sekuthiwa banikwe lamandla ekuthi basibuse kuyawuba worse kangakanani kuyawufomisheka ema detectors la worse nyalo kuthiwa kune tyrant but sitawubona the worst tyrant ever through this movement ngithi nje anginexwayise emaswati lamahle ngithi maswati ibalekeni lento ibalekeleni lamehlo enyokinya labafuna nibuke ngawo ingwenyama bukani lo swalimo ngalamehlo enyokinya inkosi nibusise amen.